I te rohe o Mangamuka, ko te pī te pūreta tuatahi o te kupu poaka. Engari i tēnei tau i tohua tā rātou whakataetae aruaru poaka ki te kohi pūtea hei āwhina i ngā rōpū pāpori o te rohe ki te patu i te taniwhā whakapōauau pī e tīhaehae nei i ngā whānau o te nōta. Nei rā a Hānia Douglas. Te aruaru poaka, he mahi ngahau kua roa e whakahaerehia ana i roto o Mangamuka. Engari kua whai taniwha anō tēnei hapori hei patu mā rātou. Hei whakatōpūpū huruhuru mō ā tātou whanaunga e tatu nei i raro i ngā taru, te methamphetamine. Ko ngā mahi, he aru poaka, he rama tuna, he mekemeke, he whakawhanaunga hoki, ki te kohi pūtea hei patu i tēnei ngārara kua roa e tūkino ana i tō rātou hāpori. Hei āwhina i a rātou e hī ana ki te haere atu ki roto, otirā i te rehab centres pea, ki te āwhina i a rātou, ngā huruhuru, ngā pūtea e āwhina i a rātou kia puta mā rātou wā rātou mahi, wā rātou māuiui. Pakeke mai, tamariki mai, i whai wāhi atu te katoa ki ngā mahi o te rā, engari kīhai pea i mau te iro o te kaupapa. What do you like about this competition? Get money and prizes and food. Nō nā tata nei hou ai te rongo o Te Tai Tokerau i te nui o ngā kōhurutanga puta noa i te rohe. Ahakoa kei tuawhenua te hāpori o Mangamuka, hei tā Te Oneroa Pihema, kei te rongo hoki rātou i te mamae. Kua pūhia te tahi o ā tātou whanaunga, nā, i tērā rā, rā tonu, kua pūhia anō te tahi, mai i konei i roto i tēnei o tātou rohe, ā, koia tēnei te tino kaupapa o tēnei o tātou karapu i tēnei wā, hei puta mai i ngā hakaaro ki ō tātou whanaunga, ki ō tātou whanaunga me ō tātou tamariki, ō tātou mokopuna. E mārama ana te kite i ngā hua o tēnei ngārara puta noa i te motu, engari kua kawea ake e tēnei hāpori tēnei mānuka mō te tūpono ka mate i a rātou tēnei hoariri. Hania Douglas, Te Karere.